Paramihan ulit. Okay, second round ng snake and ladder. Magandang buhay. Ako po si Teacher Jonah ng Gisian Mugpog Marinduque. Welcome to my YouTube channel. Paramihan ulit. Okay, second round ng snake and ladder. Mata. Bunot, palakihan pa, taasan kayo. 5. 4! Oh, ang una ay si Ace. Sige, bunot. Si Ace ko ay nagano. Kahit mananalo. 4. 1. Malungkot, masaya, mabango. 5. 5 po. Sige, next. 5 po. Ang bilang na. Malungkot. Ako na, malungkot, masaya, ang bilis. Bilis, maingay. Ha? 5 lang eh. 5 lang ang ganyang kalangan. Next, bunot. Ayos yun ah. 1. Basa. Mabilis. Oh, gandra. Alam mo pala yun. Daya kasi yung talaga cheat. 5. Oh, nakutingin. 5 all. Oh, ulit. Sige, huwag na. Sige. Nakutingin. Doyo. Maingay, masarap, malusog, mataba, maliwanag. Bunot. Ang dami. Isa lang, Ace. Napabigit ko na yun. 1. Ako mabilang 6. So, bila, basa. Maingay, masarap, malusog, mataba, maliwanag, mayaman. Nakagat. Nakagat po. Oh. Aray, pupit concert. 4. Sundo. 4. Ano yung sa iyo? Yung sa'yo? Opo. Oh, sige. Mayaman, tahupad, mahupad, matalas, mataas, mataas. Ano mo yan eh? Isa lang. Isa lang. Hallelujah. 5. 1. Nasaan din? Nasaan ka din eh? 1, 2, Dito po. 3, 4, 5. O sige, basa. 1. Basa pa rin, basa. Liwanag, mayaman, kupad, matalas. Nagapang ng rose na yun. Din eh. Next. Rose na natin dyan na eh. Lipay. Pero punta namin yung talong na yun. Pwede na rin. Tindaan na, bati 1, 2, 3, 4, 5. Pahinga ako na lang. Basa. Tapos, Din. tingnan ko malumbay, mababa. Dini. Ay, Tama pala. malumbay, 1, 2, 3, mababa, 4, 5. malaki, baluktot, mabilis. Kaya ko dito na ako. Isa lang ang baya. 2? Kasi sana yung Bilis eh. Paano yan? Oo, din. Lah. Boses. Ang kikinig ko sa nag-video. 1, 2. Basa mo na pa. 1, 2, 3, Malumbay. 4, 5. Basa. Malumbay, mga baba, malaki. Dini. Naganana ko. Ito mo. Dini. Malaki, mabalaktot. Mabilis. Okay. Next. So, na isa lang. 6. Hmm. Kala ko 9. Nakaganda rin. 2, 3, 4, 5, 6. Basa. Mga kala ko 9. Malasa, malapit, mainit, tuwid, tamad, mataas. Kala ko dito na ako. Akyat. Bahay. 5. Dito. 1. Sana dini. 1, 2, 3, 4, 5. Mayaman, malasa, mabilis, maluktot, Dini, mali. mapait, mainit, tuwid, tamad ka. Ay. Oh. Nakamulot
One. 1. Matamis. Masalap. Masalapi. Akyat. Makit po. Akyat. Di mo Bahay nakit ka. yun. 1. Madugis. Oh. Mamu. 6. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Masipaw, maliit, malamig, matamis, mabagal, maligaya. Maligaya. Oh. 2, 6. Name, ma'am, name. 6, 1, 2, 3, 4, 5. Dini rin. Pasa. Masalapi, masipag, maliit, malamig, matamis, mabagal. And maligaya. Maligaya ka! Okay, this is mine. 6. 9. So, sige. Matalim, matangkad, magulo. Malilim-lim. Lam-lam. Madilim. Matulin. Nine. No, 6 ulit. What? Mabagal. Maligaya. Di pala, maliga. Dini 6. Ano, ilan? 6? Katabi niya lang lang. Matalim. Matalim. Matangkad. Magulo. Malimnamnam. Madilim. And maligaya. Matulin. Matulin. Sige. Paunahan na kayo. Paunahan. Marami naman na sanda. Hindi. 6. 6. Oh, Wala. Mabasa ka doon ay. Basa, mabaho. Baho ka ay. Mabaho. Baho, ikaw ang panalo. Panalo. 2. Madilim. Hindi ni rin. Nahan. Natingin sila! Pa! 5. Balik din ay. Balik. Oh, sige. Sige. Oh. Balik! Kalandra, pili na na. Hindi na ako! 6. Balik pa rin. Bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dito. Hindi. Pasahin ay. Mabaho. Matulin. Madilim. Oh, sige. Oh. 4 ka. Dito. Boko. 1, 2, 3, 4. Pasahan mo na. Masani. Mabaho. Ikaw ang panalo. Mabaho. Matulin. Madilim. Oh. 2. Sige. 1, 2, 3. Madilim. Matulin. Nagtulog mo ako. Sige, next. Ilan? 4. 1, 2, 3, 4. O, basa mo na, madilim. Madilim. Matulin. Mabaho. Ikaw ang panalo. Ang panalo na isa. 10 seconds. Sige. Huwag ka ng A. O, sige. Paparin mo akong